Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس، لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام، بل هم أضل، أولئك هم الغافلون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى رسول الله؟ قال: ومن أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Alhamdulillah, sininna tomatoa malebbikeng, silessureng malebbikeng, orane makkunrai, tamateppena Puang Allah Ta'ala, engka ri masiri Puang Allah Ta'ala. Sukkuru siki makkutang ri gangka Puang Allah Ta'ala, nasaba pammasisi matang ri pada idi maneng. Rigau engka tamupa nawari Puang Allah Ta'ala umuru malampe, watakkale majjappa, nennia wettu masagena, kuwae topa teppe mattugengke di atitta. Nancaji saba to pada kista kappuni wennie, yaitu malam ketujuh bulan Ramadan. Arengka utattu dasipulung maddeppungeng. Lalenna onrongnge, onrong kaminang malebbie, onrong kaminang pujie Puang Allahu Ta'ala ri paniawe lino. Iyatu masijie bolana Puang Allah Ta'ala. Tentu atakkapongetta di dunia degaga laing akkatta. Sangadinna seddi akkatta maraja, rigo engkata maelo magguru tuntu dodo Puang Allah Ta'ala. Rigo engkata pasilennerengngi tanrang aketangetta ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu sumpajang issata nennia mabbere jama makkacola sampai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan insya Allah sebentar kita lanjutkan di asal salat tarawih. Jamaah tarawih dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, kita dibatasi oleh waktu, nah, kita persingkat saja. Narampe Puang Allah Ta'ala enre, nako namalebbi mukaddi makkeda Puang Allah Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa laqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Majeppu Puang Allah Ta'ala napancajui neraka yang bahan bakarnya nanti dari jin dan manusia. Lima kutanaki makkeda, manengka siwe ji sibawa to bahan bakar neraka, mata na aju na batu. Semua kita inginkan seperti itu. Nakia pertanyaan dijawab Allah Ta'ala sendiri. Iya mancaji pasabareng, iya rupa tauwe mancaji itu api neraka nasaba Puang Allah Ta'ala. Nomoro seddi, iya rupa tauwe, lahum qulubun la yafqahuna biha. Iya rupa tauwe nasaba Puang Allah Ta'ala, riwerengngi ati ri Puang Allah Ta'ala, naeka de napake atinna pahe ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua penyebabnya, walahum a'yunun la yubsiruna biha. Iyaro rupa tauwe nasaba Puang Allah Ta'ala riwerengngi mata pakkita di Puang Allah Ta'ala, naekiya de napake matanna pakkitanna tangnga ri sibuana Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, penyebab manusia masuk neraka Allah, walahum azanun la yasmauna biha. Iyaro rupa tauwe nasaba Puang Allah Ta'ala riwerengngi docculu parengkalinga ri Puang Allah Ta'ala, naekiya de napaguna docculunna parengkalinganna mengkalinga rampe-rampe sembarjana Puang Allah Ta'ala. To bangsana Puang Allah Ta'ala, ulaika kal an'am, pareng bawa olokolo'e. Bal hum adal. bakal mirip pada binatang, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirin yang mulia, semua kita sepakat, Allah Maha Pencipta. Puang Allah Ta'ala masero mappancaji. Pancaji langi pitu susungnge, tana pitu lapie. Pancaji sigai gangke pallawangenna, tasi maloang, aujung-kajung. Sehingga ulama katakan kurang lebih 10.000 pancaji Puang Allah Ta'ala, makhluk yang paling mulia kami melalui penciptaan Allah Ta'ala, makhluk yang bernama manusia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Nah, manusia ini mulia ketika mampu menggunakan tiga perkara tadi. Hatinya, matanya, telinganya digunakan untuk memahami, mendengarkan, melihat ayat-ayat kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka manusia akan mulia. Maka hadirin yang mulia, di lalenna Quran malebbi'e engka siaga sewwa-sewwa olokolo pakalebbi Puang Allah Ta'ala. Pada-padana bere-bere dalam surah Namal. Kemudian burung hudhud dalam surah Hud. Ada juga al-ankabut, laba-laba. Olokolo ro. Dan juga satu binatang yang najis dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Apa itu? Anjing. Kita bisa baca, Pak, di surah Ashabul Kahfi. Seekor anjing, kata ulama, yang jamin surga nanti di akhirat. Adalah anjing Ashabul Kahfi yang akan menjadi seorang pemuda yang tampan baru masuk surga. Maka hadirin yang mulia, seddi panrita maloppo mala sara menarik satu kesimpulan makkeda, ternyata iyaro asue engka lima sifat nabolai. Engka lima sifat dasar, sifat alami yang dimiliki oleh anjing. Eppa sifatna asue malebbi ri posifa ri tau. Jadi sifatna asue de sisa ri posifa. Iya ko eppa sifatna asue posifa, insya Allah weddikki malebbi ri Puang Allah Ta'ala. Apa yang pertama sifat anjing? Anjing itu sifatnya yang pertama mengenal siapa tuannya. Iya rasa nisseng puanna, Pak. Dan kami pernah buktikan, tahun 2004 kemarin kami jalan kaki bergerak daerah Tanah Batu masuk Kecamatan Kao, Palattai, Batu Cani, tembus Camba. Kami masuk ke desa, Desa Tappale. Kami tiba hari Jumat, sebelum khotib naik di mimbar, sang kepala desa naik di mimbar lagi memperingatkan bahwa lusa hari Ahad kita akan berburu. Lolok madang itu. Singkat cerita, hari Ahad tiba, maddeppung pa kampongnge. Engka tiwi asu tallima, tappitu, 10, dua, seddi. Maddatu asu maddeppungeng. Iyaro wettue lebbi 100 asu maddeppungeng, na degaga asu massele-sele puanna, semana puanna. Semana siapa tuannya? Namakkokko mohon maaf, Pak. Pallawangenna rupa tauwe. Samana diita engka perlu semakadiga puanna. Gagal selalu sempung Allah Ta'ala. Karena belum mengenal siapa tuannya. Dia belum semakadiga puanna. Dia belum sempung Allah Ta'ala. Jadi anjing mengenal siapa tuannya. Kemudian yang kedua, sifat anjing, kata ulama, maturu di puanna, taat kepada tuannya. Dan bisa dibuktikan, kalau kita ke desa-desa, kalau ke di kampung-kampung biasa seperti kan, iyaro ko engka paggalung atau ka paddare, matungka asu, iyaro asunna, ko ele-ele ni massupo, puanna polo ko dalam atau di galungnge, itu anjing, Pak, dipanggil atau tidak dipanggil, langsung ikut. Begitu taatnya kepada tuannya. Taat sekali kepada tuannya. Nah, tosi di serupa tau sisa makkokkoe, Jibril itu matu di Puang Allah Ta'ala. Sudah dipanggil oleh Allah Ta'ala lima kali sehari. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lahiriahnya sang azan, masih menggunakan azan. Hakikatnya panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini lafaz Allahu Akbar, Pak, kata ulama, diulang sampai empat kali lafaz yang pertama. Bettuanna ada Allahu Akbar pammulangnge, Puang Allah Ta'ala maraja di olo. Allahu Akbar yang kedua, Puang Allah Ta'ala maraja di munri. Allahu Akbar yang ketellu, Puang Allah Ta'ala maraja di kanan. Allahu Akbar yang keempat, Puang Allah Ta'ala maraja di kiri. Ketika azan dikumandangkan, bagi orang yang mengenal siapa Tuhannya dan membesarkan Allah, dena gaga marasa di Puang Allah Ta'ala. Semua kecil, kantor kecil, Pasar kecil, toko kecil, sawah kecil, sapi kecil. Allah yang besar. Jadi makkokko sisa, kadang kantor akbar, pasar akbar, toko akbar, biccuko iko pua, biccuko. Jadi kalau orang beriman mengenal Tuhannya, langsung besarkan Allah, bergegas menjawab panggilan Allah Ta'ala. "Hayya 'alas shalah." Dia jawab, "La haula wala quwwata illa billah." De gaga lo kuburang. Saya lo tamaneng. Napa? Mesti tampe bola ki masiji. Namo engka otota, engka motorotta, wedding tapake. Pole bolata no masiji e. Ko dega teppe mani bola, marejji mawata matani bali pogui Puang Allah Ta'ala. Mesti iman. Tapi kalau iman betul, yakin betul, jangan asal, Pak. Depa ya bangke memang di masiji e. Orang yang sempurna itu imannya. Orang yang bagus imannya. Nampi tari masiji e, nama tara ya memang di masiji e. Sudah salat sunnah, sudah mengaji, zikir, menunggu azan. Jadi yang kedua, sifatnya anjing taat kepada tuannya. Yang ketiga, sifatna asue. Pandai balas budi, macca saro masi di puanna. Kita gare asu, Pak. Ko engka bali bolata mattungka asu, apalagi seddi orang Bugis di Bone ini, namo maga sipojinna asunna, dega no mesanreng asu digaga. Kecuali kalau orang-orang kafir, biasa mereka makan satu piring dengan anjingnya. Tapi kalau di Bone, Pak, namo maga pojinna asunna, dega no mesanreng asu digaga. Aga maneng asunna, ko pale manrei, napallayakku wenni, ele matu nappeani. Tetapi walaupun dikasih makan seperti ini, Pak, anjing ini pandai balas budi. Anjing ini rela tidur di bawah kolong. Anjing rela tidur di depan pintu gerbang. Namo puanna matu di kamarae, di spring bed yang ber-AC. Dia balas budi kepada tuannya. Ko engka mageru mese, dolo moto nama puanna, otoku puang, engka tu masalah kira otoku, dia banyak pokoknya masalah di puanna. Begitu pada dia balas budi. Hari ini, Pak, kita sebagai manusia, di antara kita ini sebagai manusia, bisa kita perhatikan, samana engka to dia nisseng balas budi Puang Allah Ta'ala. Jadi talinga, maka Puang Allah Ta'ala pancajika, Puang Allah Ta'ala pelaka dalle, Puang Allah Ta'ala pelaka kesehatan, Puang Allah Ta'ala pelaka kesempatan. Naressa pakasi je bali Puang Allah Ta'ala. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Mari kita salat, mari memperoleh kemenangan. Ya, panggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naressa penuh apa di Puang Allah Ta'ala, sini. Dengan alasan berdalih, kita kan cari rezeki, Ustaz, ibadah juga. Iya, cari rezeki tapi malu pemberi rezeki. Mencari rezeki menjaga pemberi rezeki, pembagi rezeki. Keliru dia berpikir. Takkalupai di puanna. Sehingga tidak bisa balas budi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang keempat, sifatnya anjing. Rela korban untuk tuannya. Itu hari, Pak, kurang lebih jam 5 sore, engka lisu paddengengnge. Yang tadinya bawa anjing tujuh ekor, pulang lima ekor, mati dua. Yang bawa anjing tiga ekor, pulang dua ekor, mati seddi. Yang bawa anjing satu ekor, mau pepo panasunna. Makkutanaka, dega sutta puang dua, mati anak, natumpu bawi. Allahu Akbar. Ternyata anjing, Pak, ini rela korban tuan-tuannya. Tanyakan diri kita, Pak. Apa kita korbankan untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala hari ini? Apalagi bulan suci Ramadan ini. Korban tai mata saja, tidur saja, sangat berat kita korbankan. Kalamanna ko tadduki moto mata, manre subuh indo anakta, ditaddu tommi apa moto, matadduki manre. Pernah kita tidak bangunkan istri kita, Pak, bangun salat tahajud sebelum sahur. Nah, biasakan itu. Ini tuh mana sebelum mana suku matahajud ki jolo. Minimal dua rakaat saya imam ko makmum. Weh, indah sekali kehidupan. Tapi ini berat sekali. Kau boleh matu mata lo kamu mau begadang. Yesus matu mati, enam belas itu tadi semua teman subuh tadi mau tahajud nah. Padahal korban tidur saja itu. Belum malah minta korban nyawa supaya di Palestina. Kita di masih boleh tenang-tenang saja. Soal kita yang Palestina, Pak, Allahu Akbar. Biasakan diri kita, Pak, mentaati perintah Allah Ta'ala. Kenal siapa Tuhan kita, taat kepada Tuhan kita, balas budi kita, berkorban untuk Tuhan kita. Kemudian yang terakhir, sifatna asu nomor lima, de sisa wedding sifatna tau. Apa itu? Rakus dan tamak. Manguana makella-kella. Pappasenni tu boleh itu riolo, mangolo makkeda-keda seperti pale pagangkanna. Sebelum pandemi, Pak, kami dari jemaah seperti ini kerjasama dengan Bapak Kalapas. Setiap hari Kamis kami datang di sana berjumpa dengan orang lapas, orang napi di sana. Kami beri kesempatan 10 menit sebelum asar, kemudian 30 menit setelah asar. Jadi kami taklim sebelum asar, selepas asar kami ceramah seperti ini. Kemudian kami siapkan 10 menit untuk berkenalan dengan para napi. Saya tanya, siaga taung kennaki Puang? 19 taung na, 1 taung jalani, nampi 7 taung. Beh, 10 taung monro. Aga kasusta, paunoka, iya ka tauno, sapu-sapu moto, gara-gara mana? Mega tu makkokkoe, masa terungku gara-gara mana? Mega makkokkoe, dia siwa masa pusa berani, gara-gara mana? Banyak, Pak. Gara-gara mana saling membelakangi. Nauzubillah min zalik. Mappulo taung de' siawana pada lainna sapusenna. Nasaba gara-gara mana? Nappa puasa mana muto? Allahu Akbar. Nah, kalau seperti ini modelnya, Masya Allah. Tennapodo napamanaki Puang Allah Ta'ala. Jadi, sipa'na nomor lima, de' siseng wedding dipasipa'na tauwe. Mauna makkeda-keda seperti pale pegangkanna. Nah, ini lupa pada posipa, insya Allah. Ko kemarin masipa asu, tadi sikaleta, tangaleta. Kemaropa makkeda posipa, tadi kita masipa asu, insya Allah. Malebbiki isina Puang Allah Ta'ala. Taissengi Puatta, aturiki di Puatta, sarki masih di Puatta, kebuan bayar korban Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Demikian yang sempat kami sampaikan. Ko engka tongenna simata mala Puang Allah Ta'ala, engka salah pada sengku. Subhanallah bihamdihi. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.